Azul fell-awen ay atmaten, ay yessetma, anṣuf yes-wen irkul ɣer tedwilt-agi Umezruy n Talsa. Ahat llan wid ur neẓri ara deg-wen d acu d lmeɛna n yismawen-agi jdiden, Amezruy n Talsa, d ayen mi qqaren s tefransist l'histoire de l'humanité. Ihi, ssarameɣ tfehmem akkit imeslayen-agi, d ifis nefka isem i tedwilin-agi nettqeddim. Ad nwali ass-agi ad nehder ɣef wayen yeɛnan Kahin d Ḥabil, arraw imezwura i d-sɛan Adem d Ḥewwa. Ad iniɣ anṣuf i gma Ɛebd Nur i d-yusan ad yekki di tedwilin-agi. Ad k-iniɣ anṣuf a gma Yidir, am akken ad sen-iniɣ anṣuf merra i leḥbab i aɣ-d-yettwalin. Akka. Aql-aɣ nusa-d ad neddu yid-sen, akken ad nɣer lwaḥid, ad nefhem lwaḥid awal n Sidi Ṛebbi ɛlayen. Akka, tanemmirt a Ɛebd Nur, ihi nessaram ad tesɛeddim lawan ifazen yid-neɣ, ay atmaten yessetma. Ihi tura, mebla leɛḍil, ad ken-neɛreḍ i wakken ad tmuqlem yid-neɣ asaru-agi i d-yettmeslayen, i nwali acu yeḍran d Kahin d Ḥabil, i nessaram d ayen ara wen-d-yawin lfayda ad tissinem ula ma d kunwi ayen yeḍran di tazwara, tusemma deg umezruy-agi n talsa. I nessaram ihi ad s-nefk tameẓẓuɣt, ad tefkem tameẓẓuɣt i wawal n Sidi Ṛebbi, ad teldim allen-nwen, ad twalim asaru-agi yid-neɣ. Dɣa, mbeɛd ad d-nuɣal yid-wen, ad d-nuɣal ma yekfu usaru-agi, ad nkemmel asqerdec-agi, ad neɛreḍ amek ad d-nessefhem acu i d-yeqqar wawal n Sidi Ṛebbi, amek i ilaq ad yili wul n umdan, ɣef wayen ɛnan asfel, ɣef wayen ɛnan tikli-ines, liman-is zdat Sidi Ṛebbi. D yagi i yettraǧu di mkul yiwen deg-neɣ Sidi Ṛebbi, i wakken ara nettnadi akken ara nkemmel lebɣi-ines. D ayagi i yettraǧu Sidi Ṛebbi si mkul yiwen deg-neɣ. Ihi tura, mebla leɛḍil ay atmaten yessetma, ad ken-ɛerḍeɣ i wakken ad tmuqlem asaru-agi i d-yettmeslayen ɣef wayen ɛnan tudert n Kahin d Ḥabil. Ad d-nuɣal mbeɛd ɣur-wen. Adem akked Ḥewwa rnan-d aqcic nniḍen, semman-as Habil. Habil mi yuɣal d ameqqran, yuɣal d ameksa, yettṛebbi lmal. Ma d Kahin, yuɣal d afellaḥ, ixeddem akal. Yiwen wass, Kahin yeddem-d kra n lxeḍra i d-yefka wakal-is i wakken ad tt-yawi d lweɛda i Sidi Ṛebbi. Habil ula d netta yextar-d izimer aleqqaq si tqeṭɛit-is i wakken ad t-yawi d lweɛda i Sidi Ṛebbi. Sidi Ṛebbi yeqbel lweɛda n Habil. Ma d lweɛda n Kahin ur tt-yeqbil ara. Dɣa Kahin yenbeddal wudem-is, yerfa aṭas imi lweɛda-ines ur tettwaqbel ara. Sidi Ṛebbi yenna-yas: "Acuɣer tzeɛfeḍ? Acuɣer inbeddal wudem-ik? Ma txedmeḍ ayen yelhan, ad terfdeḍ aqerruy-ik. Meɛna ma teṭṭfeḍ cciḥna deg wul-ik, atan ddnub ittɛassa deg-k, am lweḥc yebɣan ad k-yečč. Lameɛna kečč, ilaq ad tḥekmeḍ fell-as." Yiwen wass, akken llan di lexla, yekker Kahin ɣer gma-s Habil, dɣa yenɣa-t. Dɣa Sidi Ṛebbi yenna-yas: Anda-t gma-k Habil? Acuɣer i txedmeḍ akka? Idammen n gma-k ttɛeggiḍen-d ɣer ɣur-i si lqaɛa. Ɣef ddemma n wayen txedmeḍ, atan akal yeswan idammen n gma-k, ur yettuɣal ara k-d-yefk lxirat-is am zik. Sya ɣer zdat, ad tettmenṭareḍ sya ɣer da di ddunit. Anda truḥeḍ ur tettafeḍ ara lehna. Kahin yenna i Sidi Ṛebbi: Taɛkumt-agi ẓẓayet fell-i. Ad uɣaleɣ d amenfi di lqaɛa n ddunit. Atan kra n win ara yafen ad yi-ineɣ. Sidi Ṛebbi yenna-yas: Ur k-yettnuɣ ḥedd, axaṭer win ara yenɣen Kahin ad yuɣal ttar sebɛa iberdan. Dɣa Sidi Ṛebbi issers licara ɣef Kahin, iwakken kra n win ara t-yemmagren ur t-ineqq ara. Yekker Kahin, yeṭṭaxer ɣef wudem n Sidi Ṛebbi, iruḥ ad yezdeɣ di tmurt n Nud i yellan ɣer lǧiha n ccerq n tmurt n Ɛayden. Ihi, ay atmaten, yessetma, aql-aɣ nuɣal-d ɣer ɣur-wen, akken i wen-d-nniɣ. Nessaram belli iɛǧeb-awen usaru-agi i d-twalam akka, ɣef wayen ɛnan amezruy, ɣef Kahin d Ḥabil. Ad nwali acu i d-yeqqar wawal n Sidi Ṛebbi, acu i yewwin Kahin i wakken ara yexdem cceṛ i gma-s. Ihi, ata dagi gma Ɛebdennur, ad d-nemmeslay d acu i d-yeqqar wawal n Sidi Ṛebbi ɣef wayagi. Ihi, uqbel ad nebdu taḥkayt-agi ɣef wayen ɛnan Kahin d Ḥabil, bɣiɣ ad ken-id-smektiɣ, ay atmaten, ɣef wayen ɛnan di lejnan n Ayden, nwala asmi i ɛṣan i lameṛ n Sidi Ṛebbi Adem d Ḥewwa, nwala amek wa yekker, wa yetterra-tt ɣef wa, wa yeqqar, Adem yenna-yas: "D tameṭṭut-nni i d-tefkiḍ akken ɣer tama-w, i d-yefkan ččiɣ", tinna tenna-yas: "Nekk d azrem-nni i ikellxen fell-i." Mkul wa d acu, amek i tt-ittarra. Lameɛna tin n ṣṣeḥ, ḍelmen i snin. Ḍelmen i snin, axaṭer lameṛ n Sidi Ṛebbi d ayen ibanen. Yenna-yasen: "Ur tettet ara si lfakya n ttejṛa-nni." Ččan. Mi ččan, ldint-d wallen-nsen, walan iman-nsen amek tella. Dɣa ihi Sidi Ṛebbi yessufeɣ-iten-id si lejnan n Ɛiden. Tura yenna-yas: "Ɣer tidi n twenza-k ara d-tessufɣeḍ aɣrum-ik si lqaɛa." Yella leɛtab. U Ḥewwa daɣen yenna-yas: "S leɛtab ara d-tettarweḍ, ad tesɛuḍ dderya." Din i nettwali ass-agi, yella leɛtab imi ad d-terbu tmeṭṭut. Ihi dagi Kahin d Ḥabil, d arraw-nsen imezwura, mi d-ffɣen ihi Adem d Ḥewwa, yenna-d dagi, Adem d Ḥewwa uɣen awal i Sidi Ṛebbi, bdan sɛan-d dderya. Attaya yiwet lḥaǧa i deg yuɣen awal. Xaṭer Sidi Ṛebbi yenna-yas: "Arwet, ččaret lqaɛa, sɛut dderya akkagi." Yebɣa i wakken ara teɛmer lqaɛa s yemdanen. Ḥewwa yenna-d terfed s tadist, terba-d aqcic, imi tsemma Kahin, tenna: "Weṣfeɣ argaz s uɛawen n Sidi Ṛebbi. Terna-d Ḥabil, tenna-d yiwen yeffeɣ-d d ameksa, wayeḍ d afellaḥ. Atnaya wamek i d-ffɣen s warraw-nsen imezwura n Adem d Ḥewwa. Acu i tenniḍ, Ɛebdennur, mi ara d-nsel i wayen i d-iqqar wawal n Sidi Ṛebbi ɣef umezruy-agi n Adem d Ḥewwa, atan tura sɛan-d sin dderya imezwura. I d ṣṣeḥ, awal n Sidi Ṛebbi, awufan asaɛdi d win ad yerren ɣer wul-is, ad s-isemḥes. Bɣiɣ ad d-rnu kan awal ɣef Adem d Ḥewwa, mi d-yers ɣer zdat-sen wezrem. Cciṭan ɣef ṣṣifa n wezrem. Axaṭer cciṭan d ṛṛuḥ ur nesɛi ara lǧetta. Alors yesɛa, yextar lǧetta n wezrem, axaṭer ur yezmir ara ad yekcem qbala di Adem d Ḥewwa, axaṭer mazal ur dniben ara. Akken i d-nebnu awal-is, ur yeqqim ara deg wezrem. Meɛna yekcem deg-sen swaswa. S wakka, cciṭan yezmer ad yili di bnadem uqbala, imi bnadem d amednub i yella. S wakka tura, dagi nwala sin dderya-agi, warraw imezwura n Adem d Ḥewwa, Kahin d Habil. Kahin d Habil, oui. Ma nwali deg umezruy-nsen, amek yiwen yenɣa wayeḍ. D ayen yessewhamen, wigi. Yettsemma dagi i tekker lgirra tamezwarut, dagi nwala lfakya n ddnub ay Edward. D ṣṣeḥ, oui. Yerna ayen i d-yessefrurin ayagi, ayen i d-yessefrurxen, zemreɣ ad d-iniɣ, liḥala-agi, asmi iqeddem lxaṭer, yenna-d yeffeɣ-d yiwen d ameksa, wayeḍ d afellaḥ. Akka. Yenna-d yewweḍ-d wass akkagi i deg iruḥen ad qeddmen asfel-nsen i Sidi Ṛebbi. Lweɛda, lweɛda i Sidi Ṛebbi. Akkagi, yenna-d yiwet lweɛda tettwaqbel-d, tayeḍ xaṭi. Voilà. D ayen yessewhamen, acuɣer yeɛni lweɛdat iqeddmen, yenna-d Ḥabil i d-iffɣen d ameksa, ixtar-d yiwen izimer, akka yerwan, akka yiwen ur yesɛin ara lɛib. D ayen ibudd i Sidi Ṛebbi, yebɣa-yas ayen yelhan di tqeḍɛit-is, akka di lmal-is. Ixtar-d izimer lɛali. Yenna-d Kahin, yewwi-d daɣen lxeḍra, netta ixeddem akkagi lbaṭaṭa, ṭumaṭic, ixeddem akk lberdis, iqeddem-as-d akkenni. Dɣa yenna-d, d amek i d-yettwaqbel ihi lweɛda-agi? Awal amezwaru i d-yenna Sidi Ṛebbi, imuqel-d ɣer wul n umdan, amek yella. Iwala-d ul n Ḥabil acḥal yeččur d leḥnana, d leḥmala, yebɣa ayen yelhan i Sidi Ṛebbi-ines. Dagi, acuɣer i d-yugi lweɛda ihi iqeddem Kahin? Zemreɣ ad d-iniɣ imuqel-d daɣen ɣer wul-is. Acu yellan deg wul n Kahin? Iwala-d ul n Kahin amek yella. S wacu lɛeqliya i s-iqeddem lweɛda-agi i Sidi Ṛebbi? Ahat iɛawen-d kan gma-s, ahat mačči s wul-is, ahat am akken yettwaḥres. Xaṭer Ṛebbi ur yezmir ad s-yeffer i yiwen kra. Amdan ɣer wayeḍ-nni yezmer ad s-yeffer akka, Ṛebbi yeẓra-d kullec. Meɛna tura dagi, ad nefhem deg wawal n Ṛebbi, snat lweɛd-agi iqeddem Kahin akked Habil. Ma nwali Habil, d acu i iqeddem i Sidi Ṛebbi? Mebla ccek, tafeḍ imawlan-is ḥkan-as. Sidi Ṛebbi, asmi akken llan di lǧenna n Ɛiden, mi denben. Dinna i nneɣlen idammen imezwura, izimer i sen-d-ifkan llebsa-nsen lsan. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Sidi Ṛebbi i sen-d-ifkan. Amellus-agi izimer i d-ifkan idammen-is, lsan llebsa-nni i yesseṣren leɛyub-nsen. Mebla ccek Habil yecfa ɣef wayen ḥkan imawlan-is. D ṣṣeḥ. Inna ula d nekk ad fkeɣ izimer i Sidi Ṛebbi. Meɛna, ma yella d Kahin yexdem tabḥirt-is, lxeḍra kada, yettsemma yebɣa ad yerbeḥ lemzeyya n Sidi Ṛebbi s lefɛayel, s wayen yezmer ad xedmen ifassen-is. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Meɛna, Habil yebɣa ad s-yeɛǧeb i Sidi Ṛebbi s wesfel i yefka yakan d amezwaru Sidi Ṛebbi. Nezmer ma nmuqel ɣef wayen i d-yeqqar Sidna Ɛisa di Lenǧil, mital, ini-k ma truḥeḍ ad tqeddmeḍ lweɛda-ik, tusemma, ini-k ma la temmektaḍ-d yella kra n wagur yellan gar-ak d gma-k, ini-k ruḥ, seggem liḥala-agi, ruḥ, ẓer gma-k akkagi, uqbel ad tqeddmeḍ, ad d-tawiḍ lweɛda-agi. Yettmuqul-d Sidi Ṛebbi ɣer wulawen. Yernu dagi nwala Kahin, mi yeẓra lweɛda n gma-s, tettwaqbel-d ayla-s xaṭi, yeqqim yerfa, yeččur, yexreb wudem-is. D acu i s-yenna dagi? Ini-k acuɣer, i s-yenna Sidi Ṛebbi, acuɣer i terfiḍ akkagi, acuɣer yexreb wudem-ik? Iwala-d liḥala i deg yella. Ikemmel ɣer zdat, ini-as ddnub, ini-as atan yeṭṭes zdat tewwurt-ik. Ini-as lameɛna kečč, ini-as ḥkem fell-as. Ḥkem fell-as. Dagi Sidi Ṛebbi yettraǧu seg umdan. Ini-as atan ddnub yezmer ad iqeddem ɣer umdan, yezmer ad iruḥ ɣur-s, yezmer ad yeɛreḍ amek ad t-isfel. D acu yefka-d Sidi Ṛebbi i umdan? Tazmert D leḥkem i s ara yeḥkem ɣef ddnub-nni, ad yawi ddnub-nni, ur qebbel ara. Ur s-itteldi ara tawwurt ar wul-is. Ad s-yini xaṭi-k. Nekk ad tebɛeɣ abrid n Sidi Ṛebbi. Ad aɣeɣ awal i win i d-yeqqar wawal n Sidi Ṛebbi. Lmeɛna dagi Kahin, netta, cceṛ, zemreɣ ad d-iniɣ, ikcem ar wul-is, tismin, d ayen iɛreq-as, ixreb-as akk lɛeqliya-s, akka amek ara ixemmem akken ilaq. Yettwali gma-s d aɛdaw-is. Am akken ma yella netta iɛǧeb-as i Sidi Ṛebbi, ma yella netta am akken yuɣal yettwaɛzel. Netta tin n ṣṣeḥ dagi, nwala Sidi Ṛebbi acu i s-yenna, ini-as, ddnub atan izdew, iḍleq zdat tewwurt-ik, ini-as, lameɛna kečči, ḥkem fell-as, ur qebbel ara, i wakken ad teǧǧeḍ ad ileɛleɛ, ad ikcem ar tɣerɣert deg uxxam-ik. Wagi tura d ayen yellan, ddnub-agi d aqdim i yella, am zik, am ass-a, ula ass-a, d ayen i yellan. Akka tura, am ccɣel n Habil, awal n Ṛebbi deg Iɛebṛaniyen yenna belli Habil mazal ihedder ar ass-a. Axaṭer mazal-it dayem yeḥya di Sidi Ṛebbi ɣef lxedma-nni i yexdem. Habil yezmer ad yeḥkem ɣef ddnub, yetḥekkem f ddnub. F lmend n wesfel i t-id-yemmekti. Asfel izimer yettunefk i Sidi Ṛebbi. Amin. Dagi daɣen. Meɛna ayen yeɛnan Kahin, netta iǧɛel s lefɛayel, s wayen yezmer ad t-ixdem, yebɣa ad s-iqeddem i Sidi Ṛebbi, Ṛebbi ur yeqbil ara lecɣal-nni. S lefɛayel-nneɣ, amdan ur yezmir ad yeɛǧeb i Sidi Ṛebbi. Ma yexḍa usfel yettunefken i Sidi Ṛebbi, i lmend n ddnub-nneɣ, ur nezmir ad neɣleb ddnub-nneɣ. Amer ur yettunefk ara usfel n Sidna Ɛisa fell-aneɣ. Dagi, lewṣaya i d-yefka Sidi Ṛebbi i Kahin, yebɣa ad t-id-yenhu, yebɣa, ur yebɣa lmut-is, ur yebɣa ara ad yenger. Inehhu-t-id, yettmeslay-as-d, yessefham-as-d amek i ilaq ad yili, acu yettraǧu deg umdan. D acu ara yexdem Kahin? I deg ara yesmeḥses i Sidi Ṛebbi ad yaɣ awal, iruḥ, irǧa gma-s deg yiwet tqernit akka, yenna-ak yenɣa gma-s. Yenɣa gma-s. D ayen iweɛṛen aṭas wayagi. Ass-agi tura ad naf lɣaci n ddunit ferqen ɣef sin. Llan igad itebɛen abrid n Habil, tebɛen asfel yefka Sidi Ṛebbi lɛafu n ddnubat, llan igad itebɛen abrid n Kahin, ad ttemsenɣan ar ass-a, ar ass-a. D abrid n Kahin itebɛen. Dagi, ini-ak mi yenɣa gma-s, yuddi-yas-tt akka, yenɣa-t. Ini-ak dagi iluɛa-t-id Sidi Ṛebbi, ini-as anda yella gma-k Ḥabil. Netta tura mi yenɣa gma-s, ɣur-s am akken dayen tefra, ur t-id-yeẓri yiwen. Lameɛna Sidi Ṛebbi yettwali-d kulci. Yeẓra-d d acu yexdem. Iluɛa-t-id. A Kahin, anda yella? Anda yella gma-k? Icebbi Ṛebbi asiwel-agi d-yessawel Sidi Ṛebbi Kahin, mazal yessawel-d yis ula ass-a. Bien, akka d ṣṣeḥ yessawel. Win ara yenɣen gma-s, win ara yezlun gma-s. Akka anda? Sidi Ṛebbi ad s-d-yeḍleb leḥsab, anda terriḍ gma-k? Anda yella, anda yella gma-k? Anda, dagi, yeẓra-d d acu, anda yella gma-s, yeẓra-d, yefka-yas-d aseqsi-agi i wakken ad t-id-yessehder. Mazal ar tura yettraǧu deg-s i wakken ara, zemreɣ ad d-iniɣ, ad yeɣli ɣef tgecrar akka, ad yesteɛref belli yeḍlem, ayen yexdem diri-t. Lameɛna dagi netta d acu i s-yenna? Ini-as, ɛni d nekk i d aɛessas n gma? D acu i d-tuqeɛ, am akken ma ini-as, d acu i d-tuqeɛ gma, mačči nekk i d aɛessas-is. Dagi, ad testwehmeḍ amek i ihedder, mazal yenɣa yiwet tamgerḍt, mazal tura iluɛa-t-id Sidi Ṛebbi, atan am akken netta i yettɛeggiḍen fell-as. Netta i yettɛeggiḍen ɣer Sidi Ṛebbi. Mazal ar tura ini-as Sidi Ṛebbi, ini-as, d acu i txedmeḍ? Yebɣa ad t-id-yessehder. I wakken ad nsel nekni lǧawab-is. D acu i txedmeḍ? D acu i txedmeḍ? Ini-as, idammen n gma-k ttberriḥen-d si lqaɛa alammi d ɣur-i. Alammi d ɣur-i. Idammen-nni n Ḥabil mmaren ɣer lqaɛa, yessenɣel Kahin-agi, yessenɣel, ttberriḥen alammi d igenni. Nezmer ad nini ass-a acḥal idammen ay yettberriḥen ɣur Sidi Ṛebbi. Kra n tikkelt, d ṣṣeḥ. Akken, ula ma di tmurt-nneɣ, acḥal idammen i yemmaren, nezmer ad d-iniɣ d idammen izemren ad berrḥen alamma d Sidi Ṛebbi, yerna d aseqsi-agi d ayen izmer ad d-yefk i yal yiwen, anda-t gma-k? A s-yini mačči d gma, mačči d ssineɣ, anda-t gma-k? Dagi, tusemma ayen yeḍran dagi d ayen ẓẓayen aṭas. Yezmer ad d-yini, yezmer ad d-yejbed tamẓuɣt i umdan, ur ilaq ara a s-yini yiwen ur d-yeẓri ara, ad ixdem kra. Ṛebbi yettwali-d kulci. Ṛebbi yettwali-d. Yettwali-d ulawen, yettwali-d amek llan. Ini-as dagi, ini-as leɛqab, tusemma i s-d-yefka Sidi Ṛebbi i Kahin, yufa am akken d ayen ẓẓay. Am akken, yeɛni, ma yella Ṛebbi yeḍlem i t-iɛuqben annect-nni. Ini-as, ay d-yemmager yiwen, ini-as, ay yineɣ, ini-as, atan aql-iyi tura ad nfuɣ zdat-k, ini-as, anda ɛeddaɣ, ini-as, xaṭi-k, ini-as, xdem-as yiwet limira, ɣef wudem-is neɣ ɣef twenza-s. Akka ttusemma t-id-immager yiwen, ini-as, tin qqaren, ini-as yerna mukan t-ineɣ yiwen, ini-as ttaṛ-is ad yuɣal sebɛa tikkal. Nwala, yeɛni, widak i d-ifrurin seg arraw n ttusemma n Kayin-agi taggara, nwala yeffeɣ-d yiwen imi qqaren Lemmek. Lemmek yenna i tulawin-is yiwen wass. Yeffeɣ-d si dderya n Kayin. Si dderya, akka, yefruri si dderya. Ini-as, Lemmek yenna i tulawin-is, nɣiɣ argaz ɣef lejreḥ-iw, ɣef imi ttwajreḥeɣ. Nɣiɣ aqcic imi ttwaqerḥeɣ. Ini-as, ma Kahin, ttusemma jeddi-s. Jeddi-s. Ma yella, ini-as, ad yuɣal ttaṛ-is sebɛa tikkal, ini-as, Lemmek ad yuɣal 77 tikkal. Nwala amek yerna iṭuqqet ddnub, i gara ttrun, ad uɣalen s abrid akka, ad ndemmen si ccer i yexdem jeddi-s, atan wagi yeqqar 77 tikkal, deg sebɛa tikkal, atan yerra-t ar 77 tikkal. 77. Dagi tura, ayen i mazal t-id-nefhem daɣen, ad nini acuɣer Lamak i tlawin-is iwumi yenna. Nezmer ad nini dagi d-yessufeɣ Lamak, i d-yessufeɣ yiwen n lqanun, lqanun n tfamilt. Akka, atan lweqt yettazzal, ihi, Ɛebdennur, aṭas i mazal ad t-id-nini, atan ma lweqt yettazzal, qqimeɣ-d kan i wakken ad d-nini, Ḥewwa tuɣal terna-d aqcic akka, imi tsemma Cit, seg umkan n Ḥabil, yefka-yas-t-id, iɛawed-as-d aqcic-nni. Ihi, tura, ay atmaten, nessaram belli d ayen i wen-ɛeǧben, asaru-agi, d wayen imi d-teslam deg wawal n Sidi Ṛebbi, i tura ma kunwi, nettḥellil deg-wen, ma yella kra n win iḥwaǧen kra, arut-aɣ-d, tilifunit-d, atan, ma win iḥwaǧen akka adlis n tira iqedsen, di taddart-nwen neɣ di lǧiran-nwen, tzemrem ad ten-tafem. Taktabt-agi tewjed dinna, ma la tebɣam ad aɣ-d-tarum nekni, ad wen-tt-id-nceggeɛ s lferḥ ameqqran. Ihi, iqqim-aɣ-d kan i wakken ad nsellem fell-awen, wen-nini tanemmirt, kunwi i d-imuqlen tadwilt-agi. Tanemmirt a Ɛebdennur ɣef uɛawen-ik i ɣ-d-tefkiḍ di tedwilin-agi. Aql-aɣ mazal nkemmel leqdic ɣer zdat. Mazal di lebɣi Rebbi. Akka. I awen-nini, ay atmaten, ay yessetma, qqimet di talwit n Sidna Ɛisa, d tafat-is, di tidet-is, lbaraka d leɛnaya n Sidna Ɛisa ad ilin fell-awen anda ma tellam. Amin. Amin.